Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi wan miti makandra nanga a premier Evelyn Wever-Croes fu Aruba nanga premier Luc Marcelina fu Sint Maarten. A miti makandra disi di ben de tapu 21 fu september abi leki marki fu tranga a banti mindri den dri kondre disi. 22 fu september, da ini New York, de Summit of the Future ben de wan miti makandra pe den e taki abra a konten fu grontapu. Lidro abra heri grontapu ben de drape fu taki abra den tesi di de na heri grontapu, fa fu tackle den. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu tak' a de tranga fanowdu fu span anu makandra, poti ai a tapu a kon na fesi na grontapu, luku fa wi o tackle den tori di e teki unu nanga a weri, a klimaat sobun, nanga fa wi o seti a kuku fu a ekonomia abra heri grontapu tapu wan fasi di fiti. Seychelles, wan pikin kondre di watra lontu na ini Afrika, ma wan pikin pisi gudu kondre nanga Sranan o stinga nanga makandra. 22 fu september di psa de, dan ofi ofi den tu kondre disi tai diplomatiki banti nanga makandra. A nu skrifi poti ondro wan dokumenti fu wroko nanga makandra. Ini nen fu Sranan na ministri Albert Ramdin fu Dorosea fersi poti a nu skrifi. Ini nen fu Seychelles na a ministri fu Dorosea fersi fu a kondre disi poti a nu skrifi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.